wleidyddion ar hyd y blynyddau, ond does dim lot o'r menwod sy'n ffarmo wedi mynd yn wleidyddion. Ond mae bobl wedi cyrraedd diwedd eu tenyn. A mae'r ochr ariannol yn part o hynny'n bendant. A dyn ni'n mynd i ennill y frwydr hon, mwyn y ffermwyr, mwyn y cefn gwlad, ond hefyd mwyn Cymru a'i dyfodol hi.